ISF! Bubagra! Thamani ma mwthangnai. Hai khe TISF ni choba cholikha. Choba kotor cholikha. Choba kotor cholikha. Hai khe choba. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long. Tiprasa rok swrwngnai rokno bukhuk khaimani ma mwthangnai. Chwng tai wanjwi rokni tola tongya. Chwng tai wanjwi. TISF long live. TISF long live. O rwngno phataro pori tongnai rokno sabo pori rokni tola tongya. Je buto khlainai, je buto khlainai no majra ma rwnai. Je buto khlainai no majra ma rwnai. ABP husiar. Bubagra! TISF long live! TISF long live! O rwngno phataro pori tongnai rokno sabo phuru khamani ma mwthangnai. Hai khe TISF ni choba cholikha. Choba kotor cholikha. Choba kotor cholikha. Hai khe choba. ABP husiar. ABP husiar. Swrwngnai rokni TISF, Tripura Indigenous Student Federation, je Bubagra bai twi duljakni bisingtwi chwng tini oro ma wngkha. Amoni main reason hwnkha khe tini je Rajakhor Aulio BBMC Bir Bikram Memorial College o je rwng swrwngnai phatarni out admission ni bagwi je nana thang tini ABVP rok je chini Tiprasa borokno admission na thang tini je bono torture khaikha eba bono bukha tokha, amoni bisingtwi chwng tini khadumani kaisa Khumulwngni bisingtwi chwng bono rally khai thang tongo. Tei tamni bagwi hwnkha khe chwng oro chwng tini o chini hasteo chwng tongwi bo chini Tiprasa hodani borok dal bidal ni tongwi bo chwng kunu maya, justice maya tei mungsa maya wngwi tongo. Tei amoni naislemungno twi chwng tini oro Khumulwng Degree College tei Khumulwng Khumpui Academy rwngnok de rwng swrwng tongnai rokno borokno twi chwng tini oro kaisa khadumung panda phunuknani thangwi tongo. Aro je bujaknairokni bisingo khorok bwswk bujakha saijakma? Aro khorok bujaknai hwnkha khe khoroksa hairok bujakhana tei kwnwi injured wngkha and tei baksa hwnkha khe sak dukhu belai kheno mankha, bongno council o room o dawi jebabe khe torture khe, jebabe khe satokmung rwkha, abono twi chwng khadumung phunuknani thangwi tongo. Sanmung tamo norokni? Sanmung hwnkhe obono sanai je haste haphangno joto chwng oro equal student no nini ani kuno oro baklaina thangya je chwng omoni bisingtwi boni bo je manthai bongno rwna nango je sinima bai sinima tongo borok tamni bagwi omo hai khe khaikha tei tamni bagwi omo hai khaina nangkha abono twiwi chwng justice naio. Tini khadumani rally chwng TISF bai Tripura Indigenous Student Federation je Bubagra bai kaisa announce khlaijak, kaisa allied organization Tipra Mothani. Tini obo ma khlaimani karon khe chwng rally kam chwng khadumani panda ma khlaimani karon khe BBMC je chini college Agartala Rajakhor jagao tongmani, a jagao chwng miyani simi chwng sara Tripura o chwng college o je rwng swrwng tongnai rokni bagwi nai kaisa sep rwnani bagwi nai rwi tongo, abo hwnkhe kaisa admission desk. Je a jagao joto rwng swrwngnai student rokno chwng chubachu khlaio admission khlainani bagwi nai. Borokno bebak biyal rokni bagwi bahai khe kak rwnai hai khe bahai khe admission kaham khe rwi mannai chini borok ni bagwi nai chwng samung khlaimani khlai tongo sara Tripura o. Omo hai kheno chwng BBMC o bo chwng chini TISF ni wngwi nai chwng committee khaui nai chwng a jaga rwmani. Miyani gotna khe kunu wngliya, chwng miya hai salo rwmani hwnkhe tini hai o salo hwnkhe dipor jorani just 12ta hai, 11ta hai tam, 11ta 12ta hai tam phuru hwnkhe chini bororokno, chini kubuni bosong, wanjwi bosongni borok, hai khe ba ABP bai miliwi nai borok thansa khe miliwi nai chini bororokno butok khlaikha. Aboni bisingo kwbangma jwngjalni bisingo butok khlaijak hwnkhe baksa kharima thangkha, baksa yokkha, tei khoroknwi khe borok council o twlangwi nai romwi chobwi nai bukha. Borokno yak rok thwi phai rwkha, tei bokhorok rogo bukha, tei yamsung rok sukha, bohok rok lathi rwkha, latha bai kwbangma phikung bwcham khlainai borok kamchwlwi sichigwi bukha. Aboni bagwi nai chwng tinini khadumani rally. A bujaknaini bumung khe tamo bumung bini bo boro jagani aro college o? Chwng tabuksa jora twi chwng bumung collection khlaimaya kho. Ekmatro chwng khoroknwi no chwng tabuk GB hospital o ri rohorjak, belai no emergency ni bagwi nai chwng hothat se romma lailiya, sabo bujak kha kubuni. Hai phano chini borok ni bisingo rwng swrwngwi tongnai TISF ni adong song tei swrwngnai rok aborok no bujago hwnwi nai chwng tabuk khobor mankha. A je council o dawi bujaknai aboni bumung khe siniya mankha? Council bisingo dawi bujaknai je aro room o dawi bujaknai aboni. TSF ni. TSF ni borok. Bumung tamo saide mankha? Bumung disclose khlaiya kho chwng, chwng sasuk maya kho, tabuk emergency o twlangjak. Bono aboni bagwi nai chwng bo sasuk maya. Hothat se chwng khobor khna kha hwnkhe no khadumani rally chwng khlainani bagwi nai. O busy ni karonwi chwng bumung naharwi maya kho. Khorok bwswk rok aro student je admission ni bagwi amo hai preparation naharwi tongmani khe? Chwng joto Tiprasa rok wngkha khe chini oro no phaibai o, jahato Tiprasa aro achugwi tongkha hwnkhe joto help ba Tiprasa nukha hwnkhe joto rwng swrwngnai Tiprasa, Tiprajwk, Tiprasa rok jotono aro no abugwi phaio. Hwnkhe joto Tiprasa chini bisingtwi no admission khlai tongmani abono kena nangjagwi wanjwi bosong alada nogo tongnai, dukan pat ri tongnai, amo hai borok rok se involve khainai, ABP rok bai thansa khe miliwi nai chini borok no vote o khlainai, admission lorai porai khlaimani chwng nukha. A je vote o khlainani bumung khe saide mankha abo? Chwng footage already chwng narwkha, aboni borok ni chwng bumung khe chwng tabuk investigation choli tongo police ni bisingtwi, chwng tabuk se joto bumung le maya kho, tobo khe chini bini footage tongo. Thana o FIR bai khlaijak? Tabuk chwng aro chwng kok salai tongo, chwng kok samani bisingtwi FIR bo khlaijak.